Masalimo 119 verse 105 mawu anu ndiye nyali ya kumapazi anga, ndiye unikira panjira panga. Dziko lapansi lakhala likugwiritsa ntchito mababu icecom, akhala likugwiritsa ntchito nyali za koloboyi kupazikatha parafini zimathima. Komano mawu a Mulungu ndi moyo, mawu a Mulungu ndi nyali imene tsiku ndi tsiku mmoyo wathu angathe kugwira nafe ntchito. Chotero pano pa akanema wa V&V komanso ulalo online tifuna tikuyitanireni kuti musanayambe tsiku lanu mulandire mkate wa moyo amene ndi mawu a Mulungu. Chotero ine M'busa Joe Kumphasa ndikuyitanirani kuti tizikhala limodzi kumvera ndi kuonera uthenga wa mawu a Mulungu, chifukwa ndi chipulumutso, chifukwa ndi nyali yowunikira kumapazi athu. Amen. Tifuna tikulandireni okondedwa onera kulikonse kumene mukutiona, mumve kulandiridwa nthawi ino mmenenso tifuna tigawane mawu a Mulungu kuchokera mu phunziro ili limene likuchokera mu Mateyu chapter 21 verse 1 kulekeza 11. Mutu wake ndionena kuti kuzichepesa kwa mfumu. Yesu Khristu akutuma ophunzira ake awiri kuti apite kumuzi oyandikirana nawo umene unali pafupi ndiwo. Apeza bulu amene wamangidwa ammasule abwere naye kwa Yesu. Ndiye Yesu akuwalangiza kuti mwini wake wa buluyo akakufunsani kuti mukutengeranji bulu wanga mupita naye kuti, munene kuti Ambuye akumufuna. Chotero Petro ndi Yohane adachita ndendende zimene Yesu Khristu adawatuma. Atafika naye kwa Yesu buluyu, Yesu Khristu akuchita chinthu china chimene chinadabwisa anthu. Yesu Khristu adakwera pa bulu ameneyi. Chotero anthu adayamba kuvula nsalu zawo, zitenje zawo, nkuyamba kuyala pansi mashati awo, majekete awo, kuyala pansi ndi cholinga chakuti bulu ameneyi ayendepo. Chinthu china chimene chikudabwisa apa nchakuti buluyu akhala naye mmudzi monse mu nthawi yonseyi, komano palibe tsiku limodzi limene adatenga zitenje zawo, zovala zawo, nkumayala pansi kuti bulu ayendepo. Zimene zikutanthauza kuti samayalira buluyu kuti ayende, komano amayalira amene wakwera pa buluyu, amene ndi Yesu Khristu, amene ndi mfumu. Chotero mu Zakariya chapter 9 verse 9 zifuna zionese kupambana kumene Yesu Khristu ali nako, kugonjetsa kumene Yesu Khristu ali nako. Verse ili ndi chipangano chakale, Zakariya 9 verse 9, limene lakwanilisa ulosi umene ukuchitika mu Mateyu chapter 21 verse 1 kulekeza 11. Mawu a mu Chihebri onena kuti Hoshiana, kapena mu Griki onena kuti Hosana, akutanthauza kuti save now, mutipulumutse lero. Mene amavula zitenje zawo, nsalu zawo, majekete awo, nkumayala pasi, amayankhula mawu amene wakuti Hosana mwana wa Davide, mutipulumutse pano, mutipulumutse lero, mutipulumutse nthawi ino. Chifukwa chimenechi adadziwa kuti Yesu Khristu ndi wopulumutsa, Yesu Khristu ndi Mesiya. Chotero Yesu Khristu kapena gulu la wanthu ili linkayembekezera kuti Yesu Khristu ameneyi ndi wandale, kapena kuti ndi president wandale amene wabwera kuwapulumutsa ku ulamuliro wa Aroma. Koma Yesu Khristu sanabwere mu ulamuliro wandale, wabwera mu ulamuliro wa uzimu. Chotero ufumu wake ndi wa uzimu. Chotero ompembeza Mulungu wakumwamba amene akuyenera akhale ndi uzimu komanso nchoonadi. Chotero Mulungu wakumwamba mosogozedwa ndi phunziro ili kapena ndi vesi ili, Yesu Khristu ufumu wake ndi wauzimu. Choyambirira tidayenera tulandire, timuvomere kukhala Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wathu. Chotero mmene akukhazikika mkati mwa mitima yathu zithandizira kuti akazabwera kachiwiri Yesu Khristu amene pozakhazikisa ufumu wake, zizathandizira kuti khwimbi gulu la wanthu limene lamusankha lero ndi nzika zenizeni za mu ufumu umenewo. Zikuyamba ndi lero pamene tamva uthengawo, kumulandira Yesu ameneyu kukhala Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wathu. Chotero amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, ufumu wa Yesu Khristu si wandale wa dziko lapansi, ufumu wa Yesu Khristu ndi wa uzimu. Chotero amene ompembeza Yesu Khristu adayeneranso akhale auzimu, chifukwa Mulungu ndiye mzimu. Chotero nthawi ino tidayenera ndithu tidziwe kunena kuti Yesu Khristu mmene adakwera pa bulu amayimirira mtendere, zimatanthauza mtendere. Sanabwere Yesu mwankhondo, Yesu Khristu sanabwere ndi mavuvu, koma anabwera ndi mtendere. Chotero mmene anakwera pa bulu zikutanthauza kuti Yesu ndi wa mtendere. Abwenzi okondedwa,
tidayenera tidziwe kunena kuti kodi lero tikulandira ufumu wa ndale kapena tikulandira ufumu wa uzimu umene mwini wake ndi Yesu Khristu. Tidayenera, ine ngati mlaliki wa uthenga wabwino, tidayenera timulandire Yesu Khristu amene kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wathu. Chotero ufumu wake ukhazikika mkati mwa mitima yathu kuti akazamabwera zidzatiyenereze ife kukhala ana ake, kukhala mfumu yathu, kuzamulandira ngati mbuye ndi mpulumutsi wa miyoyo yathu. Chotero tivomere ndi kulandira mawu ena wonse amene timaamva pamene uthenga ngati ukulalikidwa. Zitithandizire kusinthika mitima yathu, zitithandizire kulandira mawu ake ndi kuachita nthawi zonse za moyo wathu. Mulungu wakumwamba atithandize pamene tikupemphera mpemphero ili. Atate, m'dzina la Yesu Khristu tikuthokoza chifukwa mwakhala nafe mu phunziro ili limene tikuona inu Yesu kukhala mfumu yodzichepetsa. Inu Mulungu wakumwamba simunabwere kuzakhala mfumu wa dziko lapansi, komano ufumu wanu ndi wauzimu. Chotero tonse amene takusankhani Yesu kambuye ndi mpulumutsi wa miyoyo yathu, tizilandire ufumu umene kupyoleranso mu uzimu. Chotero mkhale nafe ndi kutisogolera ndi pemphero lathu mwa Yesu Khristu. Amen.